Disiksa orang tuanya, disiksa-siksa, disiksa ia sampai menemui ajalnya. Entah apa sebabnya hingga dia disiksa, mungkin karena ulahnya yang selalu ingin dimanja. Sungguh tiada di kemanusiaan sampai hati berbuat kejam. Terjadi di zaman ini ayah kejam karena ibu tiri. Satu buah Jackson memulai dari Rizky. Wahai saudara-saudara, sayangilah buah hati kamu, cintailah, lindungilah. Dia hanyalah titipan darinya. Kasihan anak yang malang, tiada pernah dapat kasih sayang. Selama hidupnya sampai mati, tiada pernah yang didapati. Tuhan, adakah maaf bagi ayah ibu berdosa? Seorang anak yang malang siksa orang tuanya. Disiksa-siksa, disiksa ia sampai menemui ajalnya. Tak apa sebabnya hingga dia disiksa, mungkin karena ulahnya yang selalu ingin dimanja. Sungguh tiada beri berusaha sampai hati berbuat kejam.
terjadi di zaman ini. Ayah kejam karena ibu tiri. You Rizka. Tiada pernah dapat kasih sayang. Selama hidupnya sampai mati, tiada pernah yang didapati. Tuhan, adakah maaf bagi ayah ibu berdosa? Kisah seorang anak yang malah disiksa orang tuanya. Disiksa ia sampai menemui ajalnya. Entah apa sebabnya hingga dia disiksa, mungkin karena ulahnya yang selalu ingin dimanja. Sungguh tiada manusia sampai hati berbuat kejam. Kisah terjadi di zaman ini. Ayah kejam karena ibu tiri. Sungguh malang nasibmu kawan, sungguh malang nasibmu.